Tawakal itu kada akan kita dapatkan sebelum kita memiliki makam yang bernama makam zuhud. Karena kedudukan tawakal ini adalah makam yang menyempurnakan dan memperkuat zuhudnya seseorang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif al-imam al-habib al-allamah Ahmad bin Zain al-Habsyi rahimahullah, nafa'ana bi ulumih. Fattawakkulu muttasilun bizuhdi wa huwal musahhihu lizuhd wal mukammilu lah. Wa huwa aidan muttasilun birridha, lianna haqiqata halit tawakkul ar-ridha bi qada'illah wa tadbirih. Wa yatahaqqaqu dzalik inda taqattu'il asbab. Faman wajada qalbahu inda taqattu'iha radiyan bi hukmillah, hasana dhanni bi rabbih, farihan bi tadbirih, faqad sahha maqamuhu bit tawakkul wa dhahara sidquhu fih. Wa in ta'allama inda dzalika qalbuhu lam yakun min ahlih, lianna az-zahidal haqiqiyya huwa alladzi la yata'assafu ala ma fata minad dunya wa la yafrahu bima ya'ti minha, fa kaifa bil mutawakkil. Fa in lam yuzhirish syakwa wa lam yuksiris sa'ya fit talab ma'a ta'allumi qalbih fa huwa bi maqamis sabar wa huwa dunar ridha. Wa in azhara syakwa wastaqsa bi izharih ma'a ta'allumi qalbihi fit talab kharaja an maqamis sabar, ila akhir. Makna dari kalam Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi rahimahullah, nafa'ana bi ulumih. Tawakal berhubungan erat dengan zuhud. Tawakal akan memperkuat dan menyempurnakan zuhud. Maksudnya di sini adalah bahwa tawakal itu kada akan kita dapatkan sebelum kita memiliki makam yang bernama makam zuhud. Karena kedudukan tawakal ini adalah makam yang menyempurnakan dan memperkuat zuhudnya seseorang. Sebagaimana kita sudah mengetahui di bab-bab yang telah terdahulu, bahwa zuhud itu pengertiannya adalah tidak mencintai dunia. Itu artinya zuhud. Tidak mencintai dunia. Oleh para ulama dibagi sedemikian rupa, ada zuhud yang wajib, ada zuhud yang sunat, ada zuhud yang sifatnya keutamaan. Nah, jadi setiap mukmin dan mukminah itu ada memiliki satu sifat zuhud, kada boleh tidak. Minimal sifat zuhud yang diwajibkan. Zuhud yang diwajibkan itu adalah meninggalkan dunia, tidak mencintai dunia yang membawanya kepada yang diharamkan oleh Allah atau yang melalaikan daripada mengerjakan yang difardukan oleh Allah. Nah, ini zuhud yang sekurang-kurangnya yang wajib dimiliki oleh setiap orang beriman. Ada keuntungan duniawi. Tapi bila kita mengambil itu, kita akan melanggar hukum Allah. Atau bila mana kita mengambil itu, kita akan melalaikan satu kefarduan yang diwajibkan oleh Allah. Nah, kalau kita punya sifat zuhud yang paling rendah, kita meninggalkan keuntungan dunia itu. Dunia ada, keuntungannya ada, hasilnya banyak, risiko ruginya kadada. Tapi kalau kita ambil itu, kita diharamkan oleh Allah. Nah, zuhud kita mencegah demikian. Zuhud kita mencegah demikian. Ini yang minimal zuhud, sekurang-kurang zuhud nang wajib dimiliki. Zuhud nang sunat, ada keuntungan dunia, ada keuntungan nang mudah, ada keuntungan nang banyak. Tapi kalau aku ambil itu, banyak hal-hal nang sunnah tatinggalkan. Kalau aku ambil pekerjaan itu, aku ambil keuntungan itu, sembahyang berjamaah nang selama ini kugawi tatinggalakan. Membaca wirid nang selama ini aktif tatinggalakan. Membaca Quran nang dulunya setiap hari sekian juz tatinggalakan. Gara-gara mengambil dunia ini. Nah, kalau kita punya sifat zuhud yang mustahab, sifat zuhud yang kedua, kita kada mau mengambil dunia nang merugikan demikian. Nah, sifat zuhud nang tertinggi adalah meninggalkan dunia karena kuatir kalau-kalau itu melalaikan, mengganggu ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi oleh ulama dibagi sedemikian zuhud tadi, zuhud yang wajib, zuhud yang sunat, zuhud yang utama. Tawakal kada akan bisa kita dapatkan kalau sebelumnya kita memiliki zuhud. Karena tawakal ini adalah merupakan salah satu di antara sekian buah zuhud terhadap dunia. Jadi batangnya tawakal itu antara lain adalah zuhud dahulu. Kena hanyar membuahkan tawakal. Para ulama menyimpulkan bahwa kalau kita mempunyai satu sifat zuhud, itu akan membuahkan delapan perkara. Jadi buah-buah nang delapan perkara ini kada akan kita rasai, kada akan bisa kita ambil kalau kada ditanam zuhud terlebih dahulu. Kita zuhud terhadap dunia, artinya kita ambil nang minim, kita ambil nang paling rendah. Kita kada mengambil dunia kalau itu bertentangan dengan hukum Allah. Kita kada akan mengambil satu pekerjaan, satu keuntungan kalau itu melalaikan kita daripada keparduan yang diwajibkan Allah. Kita kawa menerapkan itu dalam diri kita. Berarti kita sudah punya sifat zuhud yang minimal. Nah, itu akan membuahkan kita delapan perkara. Nang pertama, la yafrahun bima atahullah minad dunya bal yakhafun. Ini kelakuan orang yang zuhud. Dia tidak sukaria, nah, tidak bergembira kalau diberikan Allah rezeki yang berlimpah ruah. Tetapi dia waspada. Nah, dia perhatian. Ini salah satu buah zuhud. Datang rezeki nang kada dikira-kira, datang dunia nang berlimpah ruah, nang di luar daripada perhitungan kita. Nah, orang yang punya sifat zuhud kada suka dengan demikian itu. Dia bahkan waspada. Nah, jangan-jangan ini adalah ujian Allah. Jangan-jangan ini cobaan yang diberikan Allah kepadaku. Apakah aku mampu menggunakan nikmat ini di jalan yang benar atau kada? Nah, lain hal orang nang kada punya sifat zuhud, begitu datang kepadanya dunia, dia parah, gembira ria. Nah, kada memikirkan akibat apa di balik yang diberikan Allah ini. Jadi orang yang zuhud pertama waspada terhadap anugerah yang diberikan Allah. Yang kedua, buah daripada zuhud itu adalah la ya'maluna amalan illa bil hujjah. Orang yang zuhud itu dia tidak akan mengerjakan satu pekerjaan melainkan dia nantinya mampu menjelaskan di hadapan Allah dengan tanpa rasa malu. Nangapakah pekerjaan, baik nang diambil, baik nang diunjuk, baik nang digawi, baik nang ditinggalkan, samuaan itu inya gawi dengan satu keyakinan bahwa dia mampu mempertanggungjawabkan di hadapan Allah dengan tidak takut dan malu. Nah, ini buah daripada zuhud. Amun nang haram jelasnya kada wani mempertanggungjawabkan di hadapan Allah. Jelas inya malu. Nang ketiga, orang yang zuhud itu hasilnya, buah didapatnya adalah musta'iddun lil maut. Dia siap, punya persiapan bagi kematian. Nah, ini buahnya. Punya persiapan menghadapi kematian. Jadi samuaan sangu-sangu, bekal-bekal nang bakal dilaluinya kaina sudah ada persediaan. Menghadapi sakaratul maut, menghadapi malaikat Munkar Nakir sudah disiapkan. Menghadapi himpitan kubur, menghadapi fitnah di dalam kubur sudah dia persiapkan. Menghadapi dihalau, dibangkit dari kubur menuju padang mahsyar sudah dia persiapkan. Menghadapi perhitungan amal sudah dipersiapkan. Menghadapi titian siratal mustaqim sudah dipersiapkan. Nah, ini buah daripada zuhud. Kalau orang nang hubbud dunia, orang nang ragib, lalawanannya zuhud, orang nang kada cinta dengan akhirat, tetapi dia cinta dunia, kada sempat memikirakan itu. Kada sempat memikirakan napa kena menghadapi malakal maut, napa persiapan. Kada sempat memikirakan apa menghadapi Munkar Nakir dalam kubur. Kada sempat memikirakan apa nantinya nang bakal disiapkan menghadapi hari dibangkit menuju mahsyar. Kada sempat memikirakan apa persiapan kaina ditanya oleh Allah mengenai perhitungan amal. Kada sempat memikirakan sangu untuk meniti di jalan siratal mustaqim. Kada sempat. Kalau kita ragib, gemar dalam dunia. Orang zuhud sebaliknya. Zuhud itu musta'iddun lil maut. Sudah siap, sudah punya persiapan untuk menghadapi kematian. Yang keempat, buah daripada zuhud, yuhibbuna wa yabghaduna fillah. Nah, orang yang zuhud ini dia mencintai sesuatu, mencintai seseorang, membenci sesuatu, membenci seseorang karena Allah. Nang kelima, orang yang zuhud itu akan dapat buah yahrisuna qulubahum anil fikri fi ghairi ma yardallah. Orang yang zuhud itu akan menjaga hatinya, menjaga hatinya daripada memikirkan sesuatu nang kada disenangi Allah. Dia jaga hatinya memikirkan, merencanakan, meniatkan sesuatu nang kada disenangi oleh Allah. Jadi orang zuhud ini jauh daripada sifat dendam, jauh daripada sifat dengki, jauh daripada sifat berniat buruk kepada orang-orang muslimin muslimat. Kada ada. Karena hatinya dijaga daripada memikirkan nang kada disukai Allah. Nang keenam, la yakhafuna fillah laumata laim. Nah, orang yang zuhud ini dia tidak takut di jalan Allah celaan orang nang mencela. Nya orang zuhud ini kayak dicela orang kah, dibenci orang kah, dihina orang kah, asal Allah haja jangan macam itu, kada dipersoalkannya. Nang kuperbuat ini Allah senang. Orang lain kada jadi masalah. Orang lain ridha kah, senang kah, suka kah, mencela kah, mencaci kah, kada jadi soal. Asal Allah nang katuju. Nah, ini buah zuhud. Kalau kita hubbud dunia, kita kada kawa demikian. Kenapa? Amun aku macam ini, kena berusia si pulan kada katuju dua aku, berusia kena si ini kada katuju lawan aku, berusia si itu kada katuju dua aku. Nah, banyak masalahnya. Karena pikirannya adalah dunia. Nah, orang nang zuhud pikirannya Allah. Dia tidak takut selama di jalan Allah celaan orang yang mencela. Nang ketujuh, buah zuhud adalah hammuhum hubbullah. Pikiran mereka, nang ada dalam pikiran mereka adalah kayak apa supaya Allah tuh cinta kepada mereka. Nang dipikirakannya kayak apa supaya Tuhan tuh cinta. Nah, nang kedelapan, orang zuhud ini adalah as-siqah billah. Dia percaya, berpegang dengan Allah. Nah, iya ini tawakal. Jadi tawakal ini buah daripada sekian banyak buahnya zuhud. Orang yang zuhud dia percaya dengan Allah, dia berpegang dengan Allah. Di sinilah jalan datangnya tawakal, berserah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, tadi tawakal berhubungan erat dengan zuhud. Tawakal akan memperkuat dan menyempurnakan zuhud. Jadi orang nang masih, apa ngarannya, hubbud dunia, masih nang gemar dunia, artinya orang nang masih mementingkan dunia walaupun dibenci Allah, orang nang masih mementingkan dunia walaupun dimurkai oleh Allah, ini kada akan dapat tawakal. Kada akan dapat tawakal. Karena tawakal kedudukan nang tinggi. Di dalam tarikah Alawiyah kedudukan nomor 9 di antara 10 kedudukan. Tinggi tawakal ini. Jadi orang nang hubbud dunia kada akan mencium baunya tawakal itu. Salah satu syaratnya zuhud dahulu. Tawakal juga berkaitan dengan ridha, sebab hakikat tawakal adalah ridha kepada qada, ketentuan dan pengaturan Allah. Jadi tawakal ini digapit oleh ridha. Tawakal diawali dengan ridha, diakhiri dengan ridha. Kenapa sebabnya? Karena orang nang tawakal itu adalah orang nang ridha Allah sebagai pelindung. Nah, jadi sebelum tawakal mesti ridha dahulu kepada Allah sebagai pelindung. Hanyar kita bertawakal kepada Allah, hanyar diserahkan urusan kepada Allah, diserahkan harta benda kepada Allah, diserahkan anak keluarga kepada Allah. Nah, sesudah itu apa nang dibikin oleh Allah kepada nang kita serahkan tadi, kita hadapi pulang dengan ridha kepada hukum Allah. Nah, jadi tawakal ini bainar ridhaain, antara dua ridha. Ridha Allah sebagai pelindung, kemudian ridha terhadap apa yang dikerjakan, yang diperbuat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam hukum fikih dicontohkan, kalau kita menitipkan barang kepada seseorang, dalam fikih, dalam bab wadiah. Nah, ini contoh hubungan kita dengan Allah. Kita menitipkan barang kepada orang, berarti kita sudah ridha orang ini sebagai yang menitipkan barang kita, yang memeliharakan barang kita. Kita titipkan barang nang sapida umpat maandak. Kenapa begitu kita datang, handak kita ambil sepida, mana sepida semalam aku menitipakan lawan ikam, jadinya hilang. Sepidanya hilang. Kawalah kita menuntut? Kada kawa menuntut. Hukum syariat mengatakan bahwa al-qaul, perkataan nang diambil perkataan orang yang dititipi. Kenapa? Karena dia diridai dari awal. Dia diridai dari awal. Kalau kita keberatan hilang, kenapa dari awal kita menitipkan ke situ? Nah, jadi orang menitipkan barang kepada kita, permata, duit, apakah, hilang duitnya, memang hilang. Kita kada mengganti. Kita kada mengganti. Kalau dituntut oleh agama, kita mengganti. Kenapa? Karena nang menitipkan ini dari awal sudah memilih kita, sudah ridha kepada kita sebagai orang yang memeliharakan barangnya. Demikian jua halnya kalau kita menitipkan sesuatu kepada Allah, kita menyerahkan urusan kita kepada Allah, kemudian hasilnya kada sesuai dengan apa yang kita harapkan, kita kada boleh membahas, memprotes kepada Allah. Kita sudah ridha dari awal Allah sebagai wakil, sebagai orang yang dipercaya. Tawakal juga berkaitan dengan ridha, sebab hakikat tawakal adalah ridha kepada qada, ketentuan dan pengaturan Allah. Dan tawakal ini baru akan benar-benar terwujud ketika seseorang sudah tidak lagi memiliki berbagai sebab untuk memperoleh rezeki. Jika dalam keadaan tersebut hatinya ridha kepada keputusan Allah, berprasangka baik kepada-Nya, merasa senang dengan pengaturan-Nya, maka dia telah mencapai makam tawakal dengan sidik. Tawakal ini akan teruji, akan terlihat di waktu kita sudah kada memiliki apa-apa lagi. Usaha sudah kadada lagi beisi, modal kadada lagi beisi, kepercayaan orang sudah kadada lagi. Nah, di sini tawakal kita diuji. Tawakal kita bujur-bujur diuji. Nah, jika dalam keadaan tersebut hatinya ridha kepada keputusan Allah, berprasangka baik kepada Allah, merasa senang dengan pengaturan-Nya, maka dia telah mencapai makam tawakal dengan benar, artinya dengan sidik. Mun kita masih banyak beisi usaha, masih banyak beisi harta, nama masih harum, itu sulit kita menguji bujur kadanya tawakal kita. Karena asbab masih mengelilingi kita. Tawakal kita bujur-bujur diuji sewaktu kita sudah kehilangan segala-galanya. Akan tetapi, jika dalam keadaan tersebut hatinya sakit, sudah kada punya usaha, sudah kada punya modal, orang kada percaya lagi, hatinya sakit, maka dia belum mencapai makam tawakal. Dia belum mencapai makam tawakal. Karena bahwasanya orang yang zuhud sebenarnya ialah orang yang tidak pernah merasa sedih bagian dunia yang terluput darinya dan tidak pula merasa senang dengan yang ia peroleh. Lalu bagaimana kiranya dengan seseorang yang bertawakal lebih lagi daripada zuhud? Orang zuhud saja kada sedih kehilangan dunia, apalagi orang yang bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita misalnya kehilangan sesuatu, kehilangan sesuatu, lalu kita berdoa kepada Allah, "Ya Allah, balaskan orang mencuntan hartaku," itu sudah dicurit daripada golongan orang yang bertawakal. Apalagi kita mengaduakan ke polisi, apalagi kita mencari ke situ kamari, apalagi kita mencari tukang tangguh, tukang ramal, apalagi kita macam-macam, jauh daripada kelakuan orang yang tawakal. Artinya kita ini bertawakal, benda kita, harta kita ada nang hilang. Lalu kita berdoa kepada Allah, "Ya Allah, berikan tindakan kepada orang yang mengambil hartaku." Nah, berdoa seperti itu sudah menggugurkan daripada kedudukan tawakal. Sudah gugur daripada kedudukan orang yang tawakal. Karena tawakal ini adalah merupakan buah daripada zuhud. Orang zuhud itu kada akan sedih bila hartanya hilang. Kalau berdoa demikian berarti sakit hati ngarannya. Nah, jadi kedudukan tawakal demikian. Makanya orang tawakal ini masuk surga bighairi hisab. Orang nang tawakal kepada Allah masuk surga bighairi hisab. Kada dihitung-hitung lagi, terus langsung ke surga. Ya kelakuannya ya macam tadi. Dan melebihi daripada kedudukan yang zuhud. Orang yang zuhud saja, andai kata dia kehilangan dunianya, dia tidak akan sedih. Nah, lalu bagaimana kiranya dengan seseorang yang bertawakal? Seorang yang bertawakal. Sahal bin Abdullah At-Tustari kan diceritakan kepada kita, ada seseorang datang kepada Sahal mengadukan, "Wahai Sahal, malam tadi ulun kabungkaran rumah, dibungkar malih. Kisah napa-napa nang hilang. Ini dinar, dirham, macam-macam hilang. Kisah hal ikam bersyukur kepada Allah. Bingung, napa bersyukur kehilangan? Untung kada iman ikam dijuntannya. Untung kada tauhid ikam dijuntannya. Untung amas permata dijuntan kada tauhid. Nang paling payah ini adalah orang nang sudah kehilangan harta macam-macam, tulak pulang ke tukang ramal, tulak pulang ke tukang dukun. Jadi dukun ini kada orang jauh, orang parak jua, dakwaan macam-macam laluan. Barangkali si A, si B, si C. Ini dijuntan dunia akhirat ngarannya. Ini kehilangan iman hilang, harta hilang. Kenapa? Ujar Nabi, siapa nang percaya kepada tukang ramal, napa? Ibadahnya ditulak sekian puluh hari. Jadi kalau mati, mati kada beriman. Nah, kan itu. Jadi timbul amas sudah hilang, pirak sudah hilang, gitu tukang ramal pulang maambil tu kada jauh, orang parak jua. Kalau sangkaan pembantu, sangkaan nang parak rumah, sangkaan itu ini, suuzan bil muslimin jadinya, buruk sangka kepada orang muslim. Nah, ini yang jar Sahal tadi untung. Ikam harta aja hilang, tapi iman dan tauhid kada hilang. Jika hatinya sakit ketika tidak memperoleh karunia Allah. Jika hatinya sakit ketika tidak memperoleh karunia Allah, tetapi dia tidak mengeluh dan tidak berupaya untuk mencarinya, maka dia mencapai derajat sabar yang lebih rendah dari derajat ridha. Inya kehilangan, sakit ai hati. Nah, hartanya hilang. Tapi inya kada menyampaikan berita ini kepada siapa jua pun. Dan dia kada mendoakan kada baik kepada orang nang mengambilnya itu. Nah, ini orang mencapai derajat sabar yang lebih rendah dari derajat ridha. Jika hatinya sakit dan berkeluh kasah ketika berupaya mencari karunia Allah yang terluput darinya, maka dia telah keluar dari derajat sabar. Hatinya sakit karena kehilangan itu, kunyuk-kunyuk pulang mencari nang hilang itu. Nah, ini dubul. Sabar kada dapat, apalagi ridha. Seseorang yang telah benar-benar bertawakal kepada Allah, maka dia akan bersikap seperti seorang yang sakit di hadapan dokter yang ahli, yang bijaksana, dan penuh kasih. Nangapa jar dokter, kita mesti maakuri. Nangapa jar dokter, kita mesti hakun. Karena kita percaya dokter ini orang pintar, dokter ini orang ahli, orang berpengalaman, dan orang nang kada mau membahayakan pasiennya. Nah, orang bertawakal kepada Allah seperti itu. Dalam segala keadaan ia akan percaya penuh kepada Allah, berprasangka baik kepada-Nya, dan ridha dengan pengaturan-Nya, pengaturan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena itulah Sayyidina Umar radhiyallahu anhu berkata, "Aku tidak pernah peduli," artinya kada pernah memikirakan, "bangun di pagi hari sebagai orang miskin atau orang kaya. Sebab aku tidak pernah mengetahui mana di antara keduanya yang baik bagiku." Inilah orang yang benar-benar bertawakal dan ridha. Dia hanya merasa bahagia dengan perlakuan Allah. Seseorang yang diuji oleh Allah, tetapi dia menyadarinya sebagai sebuah nikmat yang diberikan Allah kepadanya, dan hatinya tidak sakit karenanya, bahkan dia merasa bahagia karena telah memperoleh kemurahan dan rahmat Allah, maka dia seorang yang telah benar-benar bersyukur kepada Allah. Artinya memuji Allah dalam segala keadaan, baik dalam keadaan susah, baik dalam keadaan senang, dia puji Allah, dia bersyukur kepada Allah karena dia menganggap itulah aturan Allah, perlakuan Allah yang terbaik untuk dirinya. Sebutkan dalam ringkasan satu hadis yang artinya, kan di akhirat itu ada manusia-manusia nang langsung masuk ke dalam surga. Lalu malaikat ahli surga bertanya, penjaga surga, "Engkau sudahkah ditimbang amal?" Jar kelompok manusia ini, "Kami kada tahu timbangan amal." "Ikam sudahkah melewati siratal mustaqim?" "Kami kada tahu siratal mustaqim. Kami adanya langsung di pintu surga." Nah, "Lalu siapakah engkau ini?" ujar malaikat. "Kami adalah umat Nabi Muhammad." "Nangapa amalan ikam?" Nah, "Nahmadullah ala kulli hal." Yang pertama, amalan kami adalah memuji Allah atas tiap-tiap keadaan. Artinya bersyukur kepada Allah atas tiap-tiap keadaan. Keadaan susah, keadaan senang, keadaan sihat, keadaan sakit. Nah, ini lebih daripada segala-galanya. Yang kayak Sahal Tustari tadi, hilang harta syukur, untung kada iman nah hilang. Nah, ada lagi mereka mengatakan bahwa kalau kita kehilangan sesuatu harta, nah, kita mesti meyakinkan bahwa harta yang hilang itu adalah harta yang kada baik untuk kita. Makanya dihilangkan Allah. Jikalau itu baik bagi kita, Allah kada akan menghilangkan daripada kita. Itu salah satu cara untuk bisa memuji Allah atas tiap-tiap keadaan. Atas tiap-tiap keadaan. Berbagai makam yang terdapat di dalam agama saling berhubungan dan tidak dapat dipisahkan. Berbagai makam yang terdapat dalam agama saling berhubungan dan tidak dapat dipisahkan. 10 makam: taubat, wara, zuhud, fakir, apa, sabar, nah, fakir, syukur, sampai tawakal, ridha. Itu kedudukan-kedudukan dalam agama, satu sama lain itu berhubungan. Satu dengan yang lainnya kada kawa dipisahkan. Misalnya aku tawakal kepada Allah, tapi inya hubbud dunia, maulah, kada mungkin ada. Kada mungkin ada. Karena tawakal ring, apa, hubungannya dengan zuhud fid dunia. Tobat. Ini makam nang pertama nang mesti dilalui oleh seseorang nang handak makrifat kepada Allah, tobat. Nah, tobat ini artinya apa? Membersihkan diri dari segala dosa-dosa, baik nang pernah digawi atau nang kada pernah digawi. Pokoknya dibersihkan diri. Tobat. Nah, tobat ini kada akan bisa jalan, kada akan bisa lestari kalau kada wara. Nah, wara makam nang kedua. Wara ini apa artinya? Menjaga diri daripada hal-hal nang kada jelas halal haramnya. Menjaga diri daripada hal nang kada jelas halal haramnya. Ini wara. Supaya apa wara ini? Supaya tubat itu bisa terus menerus. Kalau kita kada begaduh halal haram, tubat ini kada kawa langsung, kada kawa terus menerus, pagat di tengah jalan. Nah, kita bertobat misal, tobat daripada riba, tobat daripada zina, tobat daripada macam-macam. Nah, supaya ini kawa terus menerus tobat ini, kita mesti punya sifat wara. Wara ini artinya hati-hati, kada mau mengambil sesuatu nang kada jelas halal haramnya. Nah, kan ada hubungannya antara tobat dan wara. Antara tobat dan wara. Jadi wara ini jangan diartikan hanya masalah makanan. Itu hanya satu bagian dari sekian banyak bagian wara. Wara ini mencakup pakaian. Nah, pakaian ini boleh kada aku pakai? Ragu-ragu, oh, kada usah dipakai. Nah, itu arti wara. Makanan ini boleh kada dimakan? Ragu-ragu, kada usah dimakan. Minuman ini boleh kada aku minum? Kada jelas hukumnya. Nah, jangan diminum. Kata-kata ini boleh kada aku ucapkan? Ragu-ragu, boleh kada? Kada usah diucapkan. Nah, itu wara. Segala sesuatu. Ini kita duduki kedudukan wara ini supaya tubat nang kita lakukan tuh bisa jalan terus menerus. Nah, imbah wara napa lagi? Zuhud. Nah, imbah zuhud napa? Sabar, fakir, syukur. Samuaan itu ada hubungannya, ada keterkaitannya. Berbagai makam yang terdapat di dalam agama saling berhubungan dan tidak dapat dipisahkan. Dengan kemurahannya, kemurahan Allah, kami memohon kepada Allah, ujar pengarang ini, semoga Allah menghubungkan kita dengan orang-orang yang telah mencapai berbagai makam tersebut, yaitu mereka yang menduduki makam itu dengan zauq, hal, derajat maupun sifat. Artinya kalau kita belum sampai menduduki makam tawakal, kada sampai menduduki makam zuhud, belum sampai menduduki makam ridha, ujar pengarang ini, mudah-mudahan kita digabungkan barang lawan bubuhannya itu. Nah, itu maksudnya. Semoga Allah tidak menyiksa kita karena ucapan kita. Nah, ucapan ini yang paling banyak membuat manusia di dalam neraka. Ucapan. Segala dosa, segala macam dosa, mulai dosa kecil sampai dosa besar, sampai kepada kafir kepada Allah, itu bisa dari ucapan. Bisa dari ucapan. Dan ibadah nang paling kecil sampai ibadah nang paling ganal pahalanya bisa juga dari ucapan. Sesungguhnya Dia Maha Pemurah. Barang siapa percaya dengan sesuatu, maka dia akan memperoleh bagian darinya, walaupun dia belum mampu bersikap sesuai dengan kepercayaannya. Kita membaca atau mendengar manakib-manakib, nah, kisah-kisah sejarah orang-orang wali dahulu. Kaya apa orang itu hubungannya lawan Tuhan, kaya apa ridhanya, kaya apa tawakalnya, kaya apa khusyuknya. Kita percaya. Nah, itu sudah untung percaya. Kita ada harapan bakal digabungkan lawan orang-orang yang kita percayai itu. Dikisahkan orang karamat Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, ke ini, ke ini, ke ini, ke ini. Kita percaya. Itu sudah satu keuntungan bagi kita. Ada harapan kita digabungkan nanti bersama Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Nah, kepercayaan itu. Kalau kita kada percaya, nah ini yang sulit. Keramat-keramat para wali, bah, kada percaya aku. Nah, ini jauh. Kada paparakan jadi wali, mencium bau wali aja kada akan harapan. Sebagaimana ucapan Al-Imam Junaid rahimahullah, "At-tasdiq bi ilmina hadza wilayah," membenarkan pengetahuan kami ini adalah sebuah derajat kewalian. Kita membenarkan dengan apa yang dijelaskan oleh para aulia. Kita mempercayai dengan apa yang dialami oleh para aulia. Nah, kita percaya itu sudah merupakan kewalian bagi kita. Sudah wilayah. Karena banyak kelakuan-kelakuan, perilaku aulia-aulia Allah itu nang memerlukan pemahaman. Nang bila kita bujur-bujur kada mengetahui tentang itu, kita kada percaya. Kada mungkin ditulak oleh akal. Ada di antara para wali nang kada makan 30 hari 30 malam. Nah, kita percaya demikian, nah, kita akan dapat berkahnya daripada orang tersebut. Kita percaya bahwa Faqih Al-Muqaddam amalan sidin 100.000 kali sehari. Mun kita bayangkan dengan akal, kaya apa 100.000 sehari sidin membacaan itu? Maka sidin maajar, maka sidin ka itu, mana sidin menerima tamu. Nah, kalau kita percaya, kita dapat berkah bagian daripada. Kalau kada percaya, kada dapat. Walaupun banyak kada sesuai dengan akal kita. Ilmu tawakal dan segala hal yang berhubungan dengannya adalah samudra luas yang sangat dalam. Banyak orang berilmu tenggelam dan binasa di dalamnya. Bagaimana tidak, sedangkan dasar dari ilmu tersebut adalah ilmu tauhid. Tawakal dasarnya adalah la ilaha illallah. Karena itulah Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad rahimahullah dalam bait syair sebelumnya berkata, dan berusahalah untuk memiliki sebagian sikap tawakal. Beliau menggunakan kata sebagian, yang berarti tidak secara keseluruhan. Dan awal perjalanan menuju sebuah tujuan terakhir. Jadi kita nang menduduki dudukan di bawah, kita kada kawa membaca atau menilai atau menghukumkan orang yang punya kedudukan di atas. Kita orang macam ini misalnya, datang harimau kepada kita, datang singa lawan kita, kita mesti bukah. Wajib kita bukah, karena tawakal kita ukurannya hanya hingga situ aja. Jangan kada bukah. Nah, kita melihat ada orang nang kawa membujuki singa, membujuki harimau. Nah, mungkin tawakalnya sudah sampai kaya itu. Nah, jadi kedudukan seseorang dengan seseorang itu kada sama dan kada kawa saling menghukumkan antara A dengan si B sesuai dengan kedudukan tawakalnya. Ada orang nang musafir kada pakai sangu, kada pakai ungkus, kada jadi masalah karena kedudukannya sampai, keyakinannya sampai demikian. Kaya kita kada wani kada baungkus, jangan handak kada baungkus, haram jadinya. Karena ilmu keyakinan tawakal kita kada cukup menyamai orang nang di atas itu. Dikisahkan dalam satu kisah, ada Abu Hamzah Al-Khurasani. Ini seseorang aulia Allah memiliki tawakal sangat kuat kepada Allah. Nah, ini Abu Hamzah Al-Khurasani ini, beliau sama sekali kada terkait, kada tergiur, kada tergoda kepada makhluk apapun. Dia hanya kepada Allah. Jadi ujar sidin, suatu hari aku berjalan, dalam perjalananku menuju haji, berhaji sorangan dari rumah, sorangan berangkat. Khurasan ini Iran. Iran tuh Khurasan bahasa dahulunya. Dari Iran berjalan. Sampai di perjalanan, ya sidin, aku tagugur di sebuah sumur. Nah, tagugur, handak naik kada kawa lagi. Bakuciak minta tolong kepada manusia, tawakalku kada memberiakan. Aku hanya minta tolong kepada Allah, tidak kepada manusia. Ini Abu Hamzah Al-Khurasani. Amun nang kaya kita, kita bakuciak, jangan baranai di situ, mati. Karena keyakinan kita kada sama dengan Abu Hamzah Al-Khurasani ini. Jadi jar Abu Hamzah, gana dalam sumur itu, tiba-tiba ada suara orang berjalan di atas. Handak minta tolong lawan berjalan di atas, tawakalku kada memberiakan. Lawan Allah aja minta tolong, jangan lawan yang berjalan itu. Jadi sampai begitu nang berdua berjalan melihat lubang, bapandir saikung lawan nang kawan, nah ini lubang nih, tapali, kalau orang tabarusuk kena ngalih di sini. Nah, ujar nang kawan nih. Jadi jar Abu Hamzah, handak aku bakuciak, lawan Allah aku supan. Apapun jadinya aku berani, Allah Ta'ala aja aku minta pertolongan. Tapali ya, nah, tapali lubang tadi. Kalau pernah tagugur orang liwat di situ, ditapali. Sampai satu malam, sidin, malam berikutnya ada nang mangarukakan, nang mangarukakan, mangarukakan. Akhirnya terbuka jalan. Bakayukutan naik, sekalinya serigala nang mangayukutakan itu. Harimau nang mangarukakan tanah nitu. Nah, kalau kita pikir, napa? Mestinya harimau ini nang membinasakan manusia. Manusia tadi nang menyelamatakan sidin. Tapi sebaliknya, harimau inilah nang menyelamatakan Abu Muslim, Abu Hamzah Al-Khurasani ini. Nah, ini orang nang bujur-bujur tawakalnya penuh hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kada minta pertolongan kepada manusia jua pun. Tingkatan tawakal nang sudah tertinggi. Allah mewahyukan, "Wa may yatawakkal 'alallah fa innallaha azizun hakim." Barang siapa bertawakal kepada Allah, maka sesungguhnya Allah Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. "Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh," dan barang siapa bertawakal kepada Allah, niscaya Allah akan mencukupi keperluannya. Ini semuaan Quran. Al-Quran menyatakan, "Innallaha yuhibbul mutawakkilin." Sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang bertawakal. Sebelumnya telah dijelaskan bahwa tawakal adalah bersandarnya hati kepada Allah tanpa sedikit pun merasa gelisah ketika tidak memperoleh berbagai karunia duniawi. Barang siapa mengetahui bahwa Allah adalah pencipta segala sesuatu, yang maha mengetahui segala hal yang dapat mensejahterakan dan membahagiakan ciptaannya, kemudian menyadari bahwa dirinya bodoh dan tidak mampu mengatur segala sesuatu dengan benar, maka dia pasti akan bertawakal kepada Allah. Termasuk doa Nabi kita apa? "Rabbi la takilni ila nafsi tarfata ain." Nah, "Rabbi la takilni ila nafsi tarfata ain." Ya Allah, ya Tuhanku, jangan Engkau serahkan meurus diriku ini kepada aku barang sekejap mata jua pun. Karena kalau kita ini disuruh Tuhan meurus diri kita, sekejap mata pun kita akan mati. Sekejap mata pun kita akan mati. Makanya di dalam awak manusia ini, hal-hal yang sangat penting, hal-hal yang sangat vital, itu langsung Allah nang maurusinya, kada diberiakannya kita maurus. Menurut Imam Ghazali mengatakan dalam awak kita ini ada tiga gerakan yang diatur oleh Allah, yang bukan aturan kita. Nah, kalau kita menggerakkan tangan ini tergantung kita nak bergerak handak kada. Karena mun kita garakakan kada apa-apa, kita diamakan pun kita kada bakal mati. Manggarakakan batis, manggarakakan kapala, mangijipakan mata, itu diserahkan Tuhan kepada kita. Karena mun itu kita kada bergerak, ya kita kada apa-apa. Tapi ada tiga perkara ini nang Tuhan langsung kada diserahkannya kepada kita maurus. Karena mun kita nang maurus, kita mati. Mengapa? Yang pertama jantung. Imam Ghazali mengatakan gerak jantung itu Allah yang memegangnya. Karena kalau kita, kita bisa kada ingat menggerakkan, mati. Jantung setiap detik bergerak. Nah, kita kada ingat pun tetap bergerak. Kita guring pun tetap bergerak. Jantung. Yang kedua, usus. Nah, gerak usus kita itu langsung dipegang oleh Allah. Yang ketiga, gerakan ginjal kita, utot ginjal itu menyaring racun-racun makanan minuman. Nah, tiga perkara ini Allah kada memberiakan kita maurus. Itu kita nang maurusnya. Kenapa? Kalau kita kada ingat, bahaya nih tuh. Bagaimana tidak bertawakal sedangkan Allah telah memerintahkannya untuk berbuat demikian? Allah mewahyukan, "La ilaha illa hu fattakhizhu wakila." Tidak ada Tuhan kecuali Dia, maka jadikanlah Dia sebagai wakil pelindung. Dalam ayat di atas dijelaskan bahwa perlindungan hanya dapat diberikan oleh Tuhan, sebab Dia Pencipta yang Maha Penyayang, yang Maha Mengetahui segala yang terbaik bagi makhluknya. Allah mewahyukan, "Ala ya'lamu man khalaq, wa huwal latiful khabir." Apakah Allah yang menciptakan itu tidak mengetahui? Tentu mengetahui artinya. Yang kamu zahirkan dan rahasiakan, dan Dia Maha Lembut dan Maha Mengetahui. Tawakal tidak lain adalah menyerahkan kendali urusanmu kepada Allah. Tawakal membuatmu bersandar kepada Allah. Allah lah yang telah menciptakan dan memberimu ilham untuk bertawakal. Kita ini bertawakal kepada Allah, Allah juga memberi ini tuh. Walaupun demikian, Allah masih memujimu karena engkau telah bertawakal kepada-Nya. Padahal Allah memuji itu memuji dirinya sendiri sebenarnya. Karena tawakal kita ini adalah ilham dari Allah jua. Padahal semua urusan itu di bawah kekuasaannya, berasal darinya dan ditujukan kepadanya. Lihatlah betapa besar kemurahannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian niat saleh, muraqabah, dan khusyuk.